o lea ua nofoilo le vaa o le aiga a Salevalasi i le mataupu ua tupu. Lea ua malamalama lelei i le mea lea ua tupu. Ma o lenei mataupu e le fou a tatanoa Tesa. O le mataupu ua tatou malamalama i le Tulafono. Manatua foi le taimi lea na na o ai le le afina le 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 malaga a le HRPP i Savaii. Lea na atu loa a lea na i ai faaupuga ia ua pāpā fana ua taofia mai i Salelologa. Lea ua tatou vaai tulou le afioaga leaga o mea o lo o faamatalaina o mea na tutupu. O lea la na tatou faalogologo uma lava ma tatou vaai atu i luga o Facebook ma upega tafailagi, lea na, lea na tupu ai mea nei. Ia, o le a le mea ua tupu? La ua i ai nisi o tamalii ua, ua molia Tulafono, a o nisi o lo ua, ia, ua amia e le Atua, tulou. Tatou foi atu i le, le latu o le malaga a le HRPE ae, ka, ae fina la e faatalitali mai le nuu lea, pei o Sasina. Faatali mai le isi tulafale na ma latou foi folafolaga ma latou upega faaali mai le atunuu. Lea lava tatou vaavaai a Tatanoa Tesa amata mai le taimi na, o le fesili tele lava i tua o le mea nei, o ai la i tua o nei mea? O ai tonu lava le i tua o nei mea? Lea, lea e finale, o lea ua uma ona fai faamasinoga. O ai la i tua o nei mea? O ai e ona le faatonuga lea na fai uma nei mea uma? Ia lea ua tatou vaavaai, lea ua pale mai le faigamalo lea. Lea ua pale mai le faigamalo lea. O lea la ou te talitonu ai, o mea nei e tatau ona ave i le Tulafono. Ua maliliu tagata. Le a la le mea lea ua tupu mai i le taimi lenei? A lea ua maliliu tagata. E ese le tagata na maliu. Ua uma ona fai e le Afioga i le Taitai Sili le Tulafono e faataua ai tu, aemaise lava pulega a matai. Fea o i ai? Taumafai le Malo lenei a Fiame ma le latou faigamalo e aveese. Aveese ia mafai ai ona tutupu mea nei. O ai la i tua o nei mea? Amata mai i le taimi lea i o ina ua atu le malaga a le HRPP, o ai la i tua o nei mea? Lea ua tatou iloa lelei le tagata lea i tua o mea nei. Le tagata e fai ana pisinisi faga. Lea tatou te iloa lelei. O le tagata foi nei o lo o maualuga le masalomia i faufauga pepelo o lo o faia nei le faamasinoga. O le a mea ua le faia se faaiuga a Fiame i le tagata lea? O le a mea ua le faia se faaiuga a Fiame e tautala pea Toleafoa e faamanatu atu ia Fiame, fai sou faaiuga ia Laauli. Fai sou faaiuga ia Laauli manua e le i tupu tele faalavelave ma maliliu ai tagata o le atunuu. O ai e malu ai le atunuu? Atatanoa, o ai e malu ai le atunuu? Lea tatou te faatalitali i le Ao o le Malo. Le a se faaiuga e fai i matua o le leoleo lea ua maliu? Le afioga i le alii malu o le Malo e tausia le filemu ua maliu. Ae ese ai foi ma le isi foi tamalii i luma atu, ua fai ai le pule, pule tutu a lenei tagata fasi o tagata. O ai i tua o nei mea? O fea e aumai ai faga ia o faataunuu ai le faamoemoe a Tatanoa? Na lesitala nei faga. O anafea na maua lenei tamaloa lenei faga? O a pisinisi o le tamaloa lea ua ita ai a ma le fiafia ai a ma alu ai a ma soona fai? O fea i ai pulega o nuu? Ua uma ona faamamaluina i totonu o le Tulafono, o le a mea ua le aumaia i luga? Ua fefefe tagata, fefefe ia ai, fefefe le tagata lea i tua o mea nei. O ai lea i tua o mea nei? O ai e fefe i lea tagata? Ua uma ona fai le Tulafono. O le a mea ua tuai ai ona molia nei tagata? O le a mea ua tuai ai ona molia nei tagata ua i ai pine, ua i ai mea e faamaonia ai? Lea ua tatou vaai nei ua lua tagata feoti ese mai ma tagata i nai masina ua tuanai, fai ai kaugafaga i Upolu ma Savaii. O le a soona fai ai fea le alu saoloto o nei tagata? Le a mea ua le lagona e tagata le upu a le Atua? Le a mea ua le lagona ai le agaga o le Atua i totonu ia Samoa i le taimi lenei? O a tala tagata nei e kua'i fai mai o le, o le, o le afioga i le faipule ia, ia Limogi ma le, ma le fetalaiga ia, ia, ia Molio? Le a mea e tula'i faapena ae le omai i luma? Le a mea ua faataga ai e Fiame na umi lenei mataupu? Aua ana faapea e aumai le tagata lea e toatasi, ua maua le tali o le mataupu. O lea e sauniuni le atunuu mo taligamalo. O lea e tatou te tapena aua le tupu a Peretania. O lea tatou te faatali uma lava i ai. O se mea sili ona taua i le lalolagi aemaise lava le au kerisiano. O tupu e faavae i le Atua o latou mea uma lava, e pei foi o Samoa, o le atunuu e faavae i le Atua. O le a le mea lea e tutupu mai? E le faapea aga o le atunuu e faavae i le Atua, o le fia fasioki o lea lea alu fasioki. O le fia fasioki a lea e alu fasioki. Faamataaga faapea e fasioki e le tamaloa lea sesi o le o le Minisita po o se atalii o se Minisita o lo o i ai i le taimi nei. O le a se lagona? Ai ua vevesi solo lena aiga. E a lea aiga? E a le aiga o le leoleo lea? Tulou a faasinomaga lea mamalu o le Malo. Se o tau tala e faamanino le mau o le taeao nei. E a le aiga lea? E a le aiga o Tuaau? Ua 3 tausaga, lea la alu le 4 tausaga o tagi, tagi, tagi matua o Tuaau. Le mea lava lea e tasi. O le a mea o tuai na maua? Lea ua tatou vaai ai, ai e manao tagata nei ia faataunuu o latou tuinanauga. O le a faataunuu tuinanauga o tagata nei ae faafefea le atunuu? Faafefea le faavae o le atunuu? O ai tua o lenei tagata o atuafaga maliu e atu leoleo i le Tulafono ae faga ai ma le leoleo. Samoa, ua maliu le tagata. Faga i totonu, faga ma le leoleo. O le a la ituaiga mea lea e tau mai i i? Leai ia ma se fefe o lea tagata. Ai o le mea tonu lea o le fasioti tagata faamoemoeina. Ma na iloa lelei ia o le tagata e sau. O ai la i tua o le tagata lea? O ai ona faga ia? Na lesitala faga ia? O le mea tonu lava ia, e, le tatou te le o tele i tua atu ne i gumi le mataupu, tatou agai pea le mataupu, leaga lea ua sau le tau faasese, ua tuai nai, nai a, le afioga i le hero, ua omai foi tagata nei e fai latou faasese nei. Leai, leai, faalogologo lelei mai, tuu le tou faasese. Fai le mea sao. O ai lea i tua o nei mea? Le a mea ua le gagana ai le Tamaitai Palemia e fai se faaiuga o le lago mate lava le tasi e maimau ai le suauu tele. Lona uiga, maimau si o tatou atunuu. Ae tasi ai le tagata lea i tua o mea nei, a talanoa, maimau le atunuu o Samoa. Le atunuu kerisiano. O le atunuu e faamemelo i ai le Pasefika, latou te taitaia tatou o le Pasefika i mea uma lava e fai, e taulamua Samoa i mea uma lava. Le atunuu e ave lana faamaualuga i le Atua, maimau, ua leaga le suauu i le lago e tasi. Tasi ai le tagata na pesepese atu ai le tatou polokalame mai le amataga, amata lava ina ua atu le HRPP, Alu atu le HRPP i o i na Savaii, amata mai ina na masalomia le tagata lea. Lea tatou te iloa. Lea ua leva, lea faatali tatou i le aso 20, ua tuai le aso 26 o Aukuso. Ua tatau na fai se faaiuga. O faga ia, o ai na aumai faga ia, ua tatau loa i leoleo ona molia Laauli. Molia loa Laauli, avatu i totonu suesue. O le mea tonu lena e tatau ona fai, e toe faatali se i toe oti se isi leoleo, e toe faatali se i toe maliu se isi mai totonu o se afioaga, o le lako se isi faga tutuu i oe, o le mea lena o lea e faatali ai tatou. Leai, se faamolemole ua i ai le Tulafono, savavali ia le Tulafono ma faatino le Tulafono. E o atu leoleo e faatino le Tulafono ae tafaga e tagata. O le mea tonu lena a talanoa lea e pese atu le Tamaitai Palemia, se ua tatau ona fai lou faaiuga ia Laauli faamolemole, fai lou faaiuga ia Agalosa, fai lou faaiuga i le vaa na omai mai Tutuila, fai lou faaiuga o lea e faatali le atunuu ua maliliu tagata. E i ai sina faasalalau e sau e tali mai le mea lea e fai atu ai Toleafoa. Omai e faamatala mai pe sese le tala a Toleafoa, outou omai e faasalalau. Omai e faamatala mai i luma o le atunuu pe sese Toleafoa. Lea e saolele lava le mea lea e fai atu. Lea e avatu le leo o le atunuu. O tagata uma ia e faasalalau, omai e faamatala mai pe sese le faamatalaga lea e fai atu. Le isi mea lea tatou te pisa ai fua ma o, ma o, ma o i nā lapisi. Omai e talanoa le mea o lo o tupu i le tatou atunuu. O lea ua i ai le upu i lenei taeao a talanoa i le TSA, faamamafa le vaai i le upu a le Alii, faamamafa le tatou tilotilo i le Atua. E le na o le faavae ai o tatou i le Atua, ae le mamafa le tatou vaai. Ia, o le fautuaga lena a talanoa mo le avanoa. O le fautuaga lena, e le o le tautuai, o le aumai o le tagata lea, aumai luma o le Tulafono. O le tatalo atu lena a le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma le faaaloalo lava.